Azul, mreḥba yes-wen, yasyama-nwen, i wigad i yi-yettabaɛen, ad wen-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant. Ugreɣ-ken-id s ijeǧǧigen, ncallah ussan-nwen akk ad ǧǧuǧgen. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant ɣef les commentaires-nwen icebḥen, ṣaḥitu aṭas, aṭas. Dagi ad ken-awiɣ ad tḥewwsem cwiya, dagi abrid ar taddart-iw. Kmaṣaɣ-d tikli si Bni Dwala centre, win issnen amkan-agi, win i d-yettwalin seg umkan-agi, ad yeɛqel anda. Dagi am akka tettwalim kecmeɣ taddart-nneɣ, u qrib ad awḍeɣ s axxam-nneɣ. أحلى سلام، أحلى تحية لأحلى أحباء، نقول لكم مرحبا، مرحبا. اليوم جيتكم بتحويسة شابة. بديتها من دارنا وختمتها في الحوش عندي وين صرات الكارثة. إن شاء الله تتبعوني وتشوفوا واش صرا الكولا في آخر الفيديو. Amek i wen-d-nniɣ, kmaṣaɣ la journée-inu neɣ nnhar-iw ack-it, ruḥeɣ-d s axxam-nneɣ, ẓriɣ yemma, acḥal ur tt-ẓriɣ ara. Ubeɛd tameddit xellṣeɣ-tt akken i aqeḥḥay. Dagi ruḥeɣ ad mmagreɣ yemma ukessar di taddart. Ay ḥuɣ tellement cedhaɣ taddart-nneɣ, cedhaɣ acḥal ur tt-ṣubbeɣ ara. Ur tt-rǧiɣ ara deg uxxam, profitiɣ l'occasion, ṣubbeɣ cwiya, ad d-mmektiɣ ussan n zik-nni, asmi ttṣubbuɣ ɣer taddart u ttekkseɣ lxiq, surtout di xwayi. Ḥemmleɣ ad ṣubbeɣ aṭas ɣer xwayi. Donc, taddart, nekkni tezga-d ukessar, tellement nekkni nezdeɣ usawen, ṣafi, taddart bac ad truḥeḍ ɣur-s, ilaq ad tṣubbeḍ. Ṣafi, nekkni ur d-nezga ara di tyemmat n taddart, voilà. Yemma attan, zzumiɣ-awen-tt-id, ad d-tayi duga duga kan. Dagi telḥeq-d ɣur-i. Newwi-d abrid ensemble, nuɣal-d s axxam. حبيباتي، هنايا تلاقيت مع يما، donc ما استنيتهاش في الدار. نزلت للدشرة باش نتلاقاها، خاطرش توحشتها بزاف. Donc كملنا طريق ولينا لدارنا. كنا نتحدثوا شوية شوية هكذا، و حتى وصلنا للدار. Voilà, dagi newwi-d abrid duga duga kan. Voilà, hada dagi dqiqa yekfa nnhar. U kul ilaq ad nejmeɛ, u ad d-uɣal daɣen s axxam, parce que c'est la période des examens, zik i d-uyiɣ. La période des examens, wakken ad d-uɣal yelli, wakken ad tɣer. En même temps, nekkini ddiɣ-d akked urgaz-iw ɣer lexya, arraw-iw ǧǧiɣ-ten deg uxxam, i wakken ad ɣren. Aṭas ay d-yinin, pourquoi ur tettawiḍ ara arraw-im ɣer lexya, wa d nihna kksen lxiq et tout. Ad wen-d-iniɣ, nekkini la période des examens ur nessufuɣ ara, ur tteddun ara yid-i ɣer lexya. Nekkini balak terra-yi tmara. Mi nitni xaṭi, nitni, amek ad wen-d-iniɣ, ǧǧiɣ-ten i wakken ad ɣren, axaṭer nit leqraya-nsen i hen-inefɛen. En même temps, daɣen ad yi-d-inin ur ttmecčawen ara, parce que aṭas i yebɣan ad fehmen, aṭas i yebɣan ad ẓren, xaṭer kul yiwen amek yettṛebbi, kul yiwen amek yettwali ttṛebga. Nekkini sḥefḍeɣ-asen la responsabilité, sḥefḍeɣ-asen leḥwayeǧ seg wasmi mecṭuḥit. Genre, ǧǧiɣ-ten-id weḥd-sen deg uxxam. Yelli quand même meqqret tura, mais akken seg wasmi teqqar di le CEM, swifeɣ-asen, ttɣiman, ma lluẓen ad d-ḥmun, ma bɣan ad ɣren, ad ɣren, ma bɣan ad steɛfun, ad steɛfun. Pourquoi nettawi ɣer lexya, surtout la période-agi, les examens. U leḥfaḍa, ḥefḍen weḥd-sen, ǧǧiɣ-asen ad ḥefḍen weḥd-sen, parce que aṭas les parents tura ara yettsufrin akked warraw-nsen, ma ur ten-sseɣren ara, ur qqaren ara, ur qqimen ara yid-sen ad ɣren, ur qqaren ara. Mi nekkini swifeɣ-asen leqraya-nni n zik, amek i d-kkren watmaten-iw, amek i d-nekker akk zik neɣra. Ṣafi, amek neqqar akk zik-nni. Nekker-d nufa-d akk tiyemmatin-nneɣ ur ɣrint ara, ur ssinent ara. Yerna ffɣen-d akk ɣran, ma ca Allah, kul yiwen iṭṭef amkan-is. Ṣafi, nekk d annect-nni bɣiɣ, d annect-nni xedmeɣ deg warraw-iw nekkini. Naqal wwiɣ-tt-id yid-sen, akkagi am tura. Ad ḥefḍeɣ yid-sen, ufiɣ-d nekk ara iḥefḍen, nitni ur ḥeffḍen ara. Par exemple, les matières leḥfaḍa, ayen deg ad d-iddem netta ad iḥfeḍ, ad ifhem, ad d-afeɣ iman-iw ad s-d-sfehmeɣ, ad ḥefḍeɣ en même temps akked-s. Netta ur iḥeffeḍ ara, ur yettṛujist ara di lmux-is, genre, ad t-yejmeɛ dqiqa, ad d-iruḥ ad t-id-yessiti rapidement, ṭaṭ, ṭaṭ, ṭaṭ. Mi yekfa, yenna-yi-t-id, ad iruḥ ad iqqim yettu kullec, mi ma ad iḥḍer ad yaru di la feuille, ur d-yettaf ara. Mbeɛd wayeɣ, mačči d l'affaire, mačči d ṛṛay. Acu xeddmeɣ? Ruḥet ad tḥefḍem weḥd-wen. Atan l'ardoise, atan umarkeur, atan ustilu, atan tewreqt. Ɣiqet akayi tarum, ɣiqet akayi tarum, serset-d akk acu tessnem. Ma yella kra twalam txedmem, ad tkurijim iman-nwen, ldit akayi-nni. Umbeɛd ufiɣ-d iman-iw akken ara ḥefḍen, akken ara d-ttawin des bonnes notes. Ṣafi ad awen-iniɣ, ilaq ara toujours ad tettilim deffir warraw-nwen, axaṭer ulac fell-awen ara ttekyen, ur ttekkayen ara ɣef yiman-nsen. Ilaq ad sen-tesḥefḍem ad ttekyen ɣef yiman-nsen. Axir ad yi-d-yawi 15, 14 seg uqerruy-is, wa yefhem lmeɛna n wacu akken yeɣra, wa ad igravi di lmux-is, wa ad iḥfeḍ kan akkagi juste pour les notes, juste pour inehṛ-nni n l'examen. Tagi la méthode n Nicolas, tagi i xeddmeɣ i warraw-iw, skecmeɣ-t-id akka d asuji tura, i wakken aṭas ay stenfɛen seg-s, parce que c'est la période des examens. Win yebɣan ad tt-yappliki l'année prochaine, ncallah ya Rebbi ad ɣ-yissin akk arrac-nneɣ, ncallah ad ḥercen akk, ad awḍen akk s anda bɣan. Ad nuɣal ɣer la deuxième partie n la vidéo-agi, ass-agi, nniɣ-d si taddart-iw ar lexyal directement. Ma akka tettwalim, sfeqdeɣ-d akk acu ẓẓiɣ, hani kulci yekker, ma ca Allah. Surtout tessefreḥ-iyi lbaṭaṭa-agi, xaṭer tettiwir yawan-agi n uzɣar, xaṣṣan waman. Mais quand même, attan teffeɣ-d, ma ca Allah, ncallah ad ɣ-d-tefk lɣella irebḥen. Voilà. Tura dagi, ṭṭfeɣ abrid-iw ad ṣubbeɣ i wakken ad kkseɣ ibawen-nni yeqqimen d ineggura. De toute façon, ur mazal ara ibawen tura, parce que iruḥ yawan-nsen, wigah-agi d wigah ad d-nekkes d ineggura. D'ailleurs, wwḍen mliḥ, ṣafi, obligé ad ten-id-kkseɣ i wakken ad ten-jemɛeɣ, ad ten-jemɛeɣ congélateur. Ahnin uɣalen akk d iwraɣen msakit, ṣafi, c'est bon, dayen, genre, tzemreḍ ad d-tiniḍ faten, neɣ ilaq ad ttwakksen akk. Dagi ur ǧǧiɣ ara aṭas quand même, d wigah n ineggura-nni akk i ǧǧiɣ d imecṭaḥ. Ahan di dqiqa meqqret, en plus wwḍen swaswa kan. Tura ad ten-id-jemɛeɣ irkelli, u ad ten-awiɣ, u ad ten-jemɛeɣ congélateur, i nnhar n waydeg ad ncedhi ibawen. حبيباتي، هنايا هبطت باش نحي الفول اللي باقي ولا متبقي في البحيرة تاعي. ما بقاش بزاف، نحيناه كامل، donc ما بقاش بزاف. هذا الشيء اللي بقى، donc نجمعوه، نديه للدار باش نديه نخبيه في ال congélateur. نهار اللي نتشهاو الفول نجبدو، ولا نهار اللي ما لقيتش نحصل واش نطيب، نجبد الفول ونوجدوه تمتم. Donc هذا خلاص الموسم تاعو، donc مازال حوايج اخرين، مازال البطاطا، مازال البصل نحيوه من البحيرة، مازال نغرسو الطوماطيش، نغرسو كامل، بزاف حوايج في هذا الوقت، نغرسو الباذنجان، الخضروات، voilà، هذا موسم الخضروات، اللوبيا، اللوبيا واسمو، الطوماطيش، باذنجان، الخيار، الفلفل، الفلفل الحار والطرشي. Donc هذا هو الوقت اللي يحب يغرس، يغرس، هذا هو وقته. Donc tura kfa nnuba ibawen, ad nuɣal ar nnuba tebḥirin. Tibḥirin, deg wayen nteẓẓu ṭumaṭic, ififay, badenǧan, lexyar, lubyan, taxsayt, la courgette. Donc d yawan tura, win yebɣan ad iẓẓu, c'est le moment. Llan wigad yeẓẓan tamenzut, mais tura i t-yehhu mliḥ, xaṭer tura i yettili yiṭij, ur tettaweḍ dqiqa. Donc ad wen-d-iniɣ tura i d yawan, wigad i d-isteqsan, Akola, d acu teẓẓun yawan-agi? Ad awen-d-iniɣ d yawan n tebḥirin n ṭumaṭic akked lxeḍra-nni n uzɣay, voilà. Dagi tura, amek ad tettwalim, ttḥemmiɣ ad kseɣ diɣ, yani qqareɣ-as kseɣ, parce que iḥwayeǧ-agi akk ttḥemmiɣ ad ten-id-ddmeɣ si la nature, am yawan-agi ttili-d tmendekrar, tcabi-t ar isem-is, ar tjibat neɣ d ibawen, zzerriɛa-nni i tettaɣ u tetteffeɣ-d bninet deg uqemmuc. Atan ihi wwḍeɣ-d ar ṣṣeḥ, dagi tameddit, tameddit. Kola d tuḥrict, bɣiɣ ad ɛawneɣ argaz-iw, ruḥeɣ. Ruḥeɣ ad t-id-ɛawneɣ. Iḥuza-yi-d, isem-is winna, agizim, mačči d agizim. Akruci. Akruci, win yesɛan sin ibajjaren. Ruḥeɣ, ḥuzaɣ-t s uḍar-iw. Ḥuzaɣ-t s uḍar-iw, après, direct di la veine, la veine, tcufu, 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 twayem abalun ma tettgunfliḍ. Akkenni, qrib yeṭṭerḍeq uḍar-iw, ḥala mmi i yi-d-iwwi la glace tuffɣa la rue. Donc, rriɣ-as la glace, yessasmeḍ idammen-nni, yettcuffu. Parce que yettcuffu mliḥ, igunfli uḍar-iw mliḥ. Ṣafi, ami s-rriɣ dagi, twalam aḍar-iw yumes irkelli zzit akked la glace, même tikli ur zmireɣ ad iḥuɣ tameddit-nni. Mi dduyi. Ad wen-d-iniɣ, ttmuqulit ar lqahma ad iḥu, ur xeddmet ara am Kola. Donc حبيباتي، هنايا قست رجلي بهذيك اللي نقشو بها ولا نحرثو بها، قستها، ومن بعد هذاك العرق اللي يمشي فيه الدم تنفخ، تنفخ، تنفخ على ضربة كي تنفخ كيما نفخو البالون في دقيقة، même pas دقيقة، في ثانية، حتى درت له la glace والزيت. حتى المشية مشيت بصعوبة، طلعت هذه الطلعة والله العظيم ما طلعتش حتى خرج قلبي. Donc نقول لكم حذروا رواحتكم، نقول لكم إن شاء الله يا ربي تكونوا بخير. Donc وصلت لختام الفيديو، نقول لكم خليتكم في أمان الله إلى فيديو آخر إن شاء الله. Atan ihi, wwḍeɣ-d taggara la vidéo, ad wen-d-iniɣ ttḥadaret iman-nwen. Ma d Kola, acu ad d-iniɣ, قدر الله وما شاء فعل. Ad wen-d-iniɣ ǧǧiɣ-ken di laman, di talwit. À la vidéo d-iteddun, إن شاء الله, ma yebɣa uḥnin. Bye bye, ttḥadaret iman-nwen.